melihatnya, tetapi hanya terpesona oleh penampilannya, bukan oleh siapa dirinya. Namun di atas pohon tertinggi, seekor burung hantu putih bernama Luna selalu mengamati. Ia tak pernah mendekat, hanya mengintip dari kejauhan, memerhatikan setiap gerak dan lambaian bulu Rawa. Bukan tarian yang membuat Luna jatuh hati, tapi kesendirian yang tersembunyi di balik setiap gerakan anggun itu.